its own kind. Inkomo izala inkomo, igusha izala igusha, ibhokhwe izala ibhokhwe, uThixo uzala uThixo. Yiyo le nto kuthiwa ningonyana. So into xa ingunyana wakho ifana nawe, iba nezimbo ezifana nawe. So akulindelekanga uba sifane nasemathileni, kufuneka sifane noThixo. Sifuzela usindiswa yiloo nto. So xa uThixo sisindisa usikhupha ekonakaleni, asizise ebomini. Asithetha nge-eternal life, asithethi ngobomi obungunaphakade, kodwa sithetha ngobomi bendawo. Xa kuthiwa une-eternal life, unobomi balandawo uThixo wayedala ehleli kuyo. Une-eternal life, ubomi bendawo apho uThixo ahlala khona. Ngoba uYesu ngalaa mini wayesonyuka, kuthiwa ngelo xesha wayithatha efungulwa lilifu, kuthiwa he went far above all heavens. Zange ayezulwini, waya ngaphaya kuwo onke amazulu. Wayesiyaphi? Kwi-eternity, apho uThixo wayedala ehleli khona. Hayi Nkosi yami. Usindiso yinto enkulu. Usindiso yinto yamandla. Akuyo le nto Usindiso yo-transport yokusisezulwini, kodwa yinto yokusibuyisela ebuthixweni. Ngoba uba usindiselwe ezulwini, ithi loo nto uThixo akuphambene, ayidibananga. Ngoba uthi uYesu ba John chapter 6, andithandazeli suse ehlabathini bagcina. Ngoba i-purpose kaThixo ngomntu ayikho sezulwini sehlabathini. Wenje unasindiselwa ezulwini. Kumizulu tata, izulu yindawo yomoya, izulu yindawo yokuphumla, ayiyondawo yokuya kuyo kubusohlulekile ehlabathini. Leyise ihlabathi. Sothi masizogqiba lo nyaka, sizoqala unyaka omtsha, i-aim yakho is to dominate. Akukhaliswa kwisicathulo, kwi-department okuyo, esikolweni, makulawule wena. In your village, makulawule wena. Icebo likaThixo ngomntu yiloo nto qwaba, not izulu. Hallelujah. So usindiso yinto yamandla. Yiyo le nto uYesu, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against this church. And to Paul, I'm not ashamed of the gospel. For it is the power. Ivangeli kahle ngamandla. Minus amandla ayovangeli. Nakuba kushumayela kangakanani ubilbe manzi, minus amandla ayiva. Athi Paulo sikuna ndizana ngakuthetha ababuciko, kodwa ndisene-demonstration. Hallelujah. So indaba yamandla ngokuThixo imbalulekile. Hallelujah. Masike sidlule kwento kushanti idomoyi siphele lapho. Kodwa suphelela. Makubekho amandla abonakaliswayo. Into yethu yinto yamandla. uThixo ufuna sidominate. Nkosi yami. Hallelujah. And xa unikwe idominion awupheli. Ngoba kuthiwa he made us priests and kings. Senziwe nguYesu. Iyathi incwadi ezithile, usenze ababingeleli neenkazi. Ngokwayibona apha iking ibheka. Ebheka ngolwesingaphi. Iking ithethe ilizwi lakho kwenzeke lona kule ndawo elawula kuyo. Hallelujah. Ngoba kuthiwa usenze ababingeleli neenkazi. So yazi ke uba kukuthini uba ngumbingeleli, kukuthini uba yinkani. Ngoba xa ungumbingeleli, uqala ababingeleli ngabo ababeyela abantu kuThixo. Ngoko ladabuka ikhuselo kuThixo, siyaziyela. Ithi loo nto ipriesthood kulapho uthetha khona noThixo. Unesihlalo man to man khona noThixo. Usuke kweso sihlalo
uhlale kwisihlalo sobukhosi apho ke awuthethi noThixo uthetha nezinto. Umuntu uphethwe yicancer ungathi uThixo ngicela umphilisi. Uthi cancer go. Hamba. Ngokusebenzisa i-authority yokuba kingship authority. Izinto awuziceli kodwa uyaziyalela. Yiyo le nto uYesu xa bemvusa kukho uqhwithelo lwandle bathi wathi uYesu sisizukulwana ndi esingakholwayo kodwa uthande fusama. Le nto ndifuna ndiyenze bekumele yenziwe nini. Ukucela uThixo kurongo ungumzalwane. Thixo uyamangala lo muntu ukunike igunya lingaka nabo nyana bakho bazeke bathi mama ngicela amanzi. Alright abantu abantwana besazi bazonke izinto zabo zonke izinto zezabo kodwa bazocela amanzi. Siyaba sihlala sisibhekas ngoba singabazukulwana bakaThixo. Onyana bayalazi lo. Yebo. Bayalazi inyalabo. Onyana abathi inkosi ivuma. Uvume wena inkosi ivumile. Uyizayo prophet. Kuyezekile. Twana ngisinto zakho ngoba uzofa. Uyezekile. Oyazindumiso chapter 91 verse 16. Le ethi ndimanelise ngemihle emide. Wathi uyezekile. Wakamjonga uprofeti wathi athi. Leyo kuhamba ndiyamkela. Ndiyamkela. Thixo wathetha eprofetini wathi ndandoda ayivumi. Ifaka 15 years ubombaya. Ngoba uyayazi yakhe kuThixo. Akafa. Uprofeti uzawufa akavuma. Ngoba uyayazi indumiso 91 verse 16 bakuthe uThixo ndinanelise ngemihle emide akuzibonela uThixo kuzobonela mna. I will satisfy you. Long life. Ungagqityelwa yicancer. Yes man. Ungagqityelwa yi-car accident. Uphile. Ukulale ukufa ungafi. Umuntu oshayiswa imoto akalalanga. Ufile. Uhlulakele. Siyamba sonke. Xa ungumzalwana fanele ulale nje ngesidima. Kungekho amaphilisi ecaleni kwakho azama ukunqanda ukufa. Ulale nje. Ulale. Ungohlulwana nguSathane. Kuwizulu ingabi indawo yokubalekela. Kodwa indawo yokuphumula. Hallelujah. Kodwa ndizothi go and dominate. Ngoba indawo yokuma. Space up. Awubambelanga. And sustracer kwisibeleko sikamamakho. Uzawuphazama. Sustracer apho trace from eternity. Uzawuphazama. Susilanda ngokwenyama. Silande ngokomoya. Bandizalwa suzoyika izinto ezoyikwa ngabantu. Sukothuswa izinto ezothusa abantu. Nditheni na ndingothixo. Yithi ukuthixo. Ndikawubona ingozi usiyena bakusetown uthiwa izinto ezinje kanene zehlela abantu. Mna ndingomntu ndikuthixo. Makuthi noba kufike isifo esibhubhisayo uthi kanene esi sifo sibhubhisa abantu. Mna ndingomntu ndikuthixo. Ngoba 82 ithi mna nditheni na ndingothixo noko nizawufa njengabantu. Ithi noko ungomntu kodwa uphila njengomntu uzawufa njengomntu. Uthixo awungomntu. Lasiphakamisile ngenyama. Ola basaya labanda. Ola